going to narrate you a story about Nzitonda adventure. Ngiye kubabwira inkuru ya Nzitonda. Nzitonda left his village for the town. Nzitonda yavuye ruguru aje mu Bujumbura. Back to the village, he tells about his misadventure. Avuye i Bujumbura asubiye ruguru acatangura kuvuga amagogo yahuye nayo. Ntore spends his holidays at his grandfather home Maho. Ntore yagiye kuruhukira kwa sokuru wiwe Maho. He loved to go to look after a cow and play with others young men. Acaboneraho akaryo ko kugenda kuragira inka n'urundi runganwe bangana baza barakina. One day Ntore meets Nzitonda, who was not as old as him. Umunsi umwe Ntore bahuye na Nzitonda. They become good friends. Baca baba abagenzi b'ukuri. One afternoon, Nzitonda began to relate about his misadventure. Kumuhingamo Nzitonda acatangura kuvuga amagogo yahuye nayo. Hi, I'm Tiena. This is my school bag. Look over there. My teachers and my headmaster. I have many friends at school. Out of school, I'm fond of them. I'm happy to be with my school friends. Irakoze Beneye. Nubuye aragarutse afite imyaka hafi y'itanu ariko avuga icyongereza kirenze hamwumviriza ndakarokore. Murabona yuko bisigura ngo nta kitwazo cyo cyangwa abana bandi ku ijuru. N'uyu mutoya mukuru yagiye guhabwa muri certificate uyu mutoya ari ngaho. Arahushyika ari ibihugu ujamwo ukaja kwivuza hari inkuru nyinshi z'abantu bagize ingorane zitandukanye kubera kutamenya icyongereza. Swa turaciga ntukirihire canke ukemera gutanga amahera ugiye kandi ba interprete twabonye abana ko bari interprete by'ukuri ba interprete yabahembwa amahera menshi. Namahera menshi kugira umuzane zarasubiramwo ibyo uvuze namahera menshi. Uwo munsi n'urubanza rwari rukomeye cyane rwose ku kigo ndetse no ku gihugu cyose muri rusangi kuko iri shirahamwe rihambaye ryitwa New Knowledge English Language Association ni shirahamwe ryigisha abana batoya ndetse n'abakuze. Rero uno munsi ni umunsi mukuru uri hejuru y'indi misi yose kandi n'umunsi mukuru utibagirwa ku kigo ndetse no ku gihugu kuko n'umunsi uhari wo gutanga amasertifika no ku banyeshuri bose barangije inyigisho izo twise encadrement des jeunes en vacances kugira ngo bahabwe impamyabushobozi zo mu Cyongereza zimenyekanisha abanyeshuri uko bagiye bakurikirana neza inyigisho zatanzwe muri Grande Vacances muri New Knowledge English Language Association. Rero uno munsi twahaye abanyeshuri benshi bangana hafi 100 twabahaye amasertifika kandi barangije inyigisho bose nkuko batwituye. Rero twasemerera kandi turangiza tuvuga yuko abavyeyi bose batarijukira gutanga abana babo kugira ngo baze kwiga mwirishira hamwe ko ubutaha canke ubukurikira bazoza bakazana abana babo kugira ngo bige neza icyongereza biciye mwirishira hamwe ry'ubumenyi bushasha mu Cyongereza twita New Knowledge English Language Association. Rero twakira abana batoye kuva ku bana bafite imyaka 4 kuduga abo nabo tubigisha imisi yose muri Grande Vacances tukabigisha imisi yose y'akazi kuva saa 2 gushika saa 6. Hanyuma iyo barangije inyigisho amezi 2 abo banyeshure baca bahabwa impamyabushobozi nk'uko no munsi mwavyiboneye. Dufise umugambi wo gutanguza amashuri kuva muri maternelle hanyuma bakazokwiga mu Cyongereza bakazokwiga kandi bisate bitandukanye. Kuby'ivyo rero twasaba dusemerera ko leta ndibone abanyire yo dufata mu mugongo canke buri muntu wese afise umutima w'impuhwe akaza akadufasha kuko bisigura ngo mu buryo twacari batoya nta turigeza dufise ibikoresho bike. Rero twasemerera cyane gose ko buri muntu wese afise ishaka ko yozana imitahe hanyuma kugira ngo dushishikare gutanga indero yabiciye mwishira hamwe. Abana bafite imyaka kuva kuri 3 mbere canke n'ibiri be n'inusu twakiriye mugabo haca habaho amasezerano mashasha hagati y'ishirahamwe ndetse n'abavyeyi kugira ngo twakire abo bana batazi kuvuga neza ico Kirundi hanyuma tubigishe ico Cyongereza nibyo barimo. Dear classmates, distinguished guests, everybody, good afternoon. At this grade today, the pupils of the second river have organized some prayers in order to please you. So, read it, sir, can you indeed the best prayer? Sierra is my name. Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give
give us our daily bread. Forgive us our debt, as we forgive us our debtors. Do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. Yours is the kingdom, and the power, and the glory is forever. Amen. All of us say, keep on, keep on. May God be the best. Keep on, keep on. Teaching the sassy people, keep on, keep on. All of us say, keep on, keep on. May God be the best. Keep on, keep on. Teaching the sassy people, keep on, keep on. All of us say, keep on.